O te fie whaelo atu le mamalu le tunu. E ui le tele o na tuatuangia. A ua whaasau lo na teimi o na o le porkalame le nei. Na mua i manua i le wha amatalanga o lo o yei pele fete na inga i le teimi le nei. I le wha fuasa i o le wha amutaino o le konakalate le sunga li whaia onga male pulenga. O le taito fitu. Ua o manatu. Ina ia pāleni le wha atana no ino le nei matau puini nei o tātou ave pito tasi. A wau manatu. Na usaili ai le sunga i le li ofisa. Sidi o le Lakapi Samoa. O ia o le fofonga tau moli o le komiti whaafoe. Na te au maia. Le whinangalo o le komiti whaafoe na whai unga whanoina. Ma le mafua anga ua taunu oi le taunu unga o loo iai le te mene ma loo manatu. O loo o tālasia ia umane whaatana noanga le nei. Ua manino ai le whaafunga anga le atunu. Ma taatia le mata upuri nei i lona taatia nga tonu. Talo fa Faleomavaega malolo se fo manuia. Talo fa tui ia fa talo fa fo ile pa ia malo le tonu o fa fo mai la por karame nei tae malolo so fo mal lange ma. Faleomavaega ina i manino le whaafunga le tonu o la sunga o le li ofisa sili o le Lakapi Samoa. Langa yeile me le manatu le tunu u Faleomavaega. O oe o lesi fo isu il po tawa nei fa manino. Ile va o le tunu u ma Lakapi Samoa ma le board. O matafa yoi. Ia, tui ola o position e kongo le kakoingi Lakapi o le Chief Executive Officer po le CEO o le kakoingi Lakapi. O au e whai mawhai lau tusi o le tatou komit whatonu. Ia o au foi e whatinoa i unga ma whaangai ngoi e unga e whai al tako komit whakongo. I kaimi e whai e whongtanga ale komit whatonu. Ia o au la e a vei tonu whautuanga mtulanga mwhapena mani poti fo i ole uni Lakapi mai masin tai tasim tulanga mwhapena. Ia silafia fo i tui ia o au fo i o lo whao rulu iai le taito fitu o le tatou Mansamoa. Ina i manino. A whaifo no tanga le board ele you don't have a saying. O le sa o le Faleomavaega. O le tulanga sa o ia tui tulanga ia. O au ia mo mori tonu li poti mwhamatala li poti tulanga whapena. Ai a whai ia tanoanga le komit whatonu. O la tau lava e discussinga ma whai ia i unga e ale komit whatonu. Ia o au lai whatino tulanga ia pa uma o na whai ia i unga le komit whatonu. Malo, papai. Ta whanga solo le matau pua. Mafua e vete na inga ma a vatu o mai whaamtalanga ale to tele. O le fwisa mai mo le to tele. Ile mawhaatanoanga ma le sunga le li whai. Anga le fionga ya murianga. A mai no whina ngalo. Nanga le whato a mo le avano i lunga o le tātou pura kalame. O le manatu ile whaatanoanga ma le sunga ile li whai anga. O le tusi le na ave. Ma le taimi na tili vai le tusi. I think that is the most precious concern. Ale fionga li whai anga. O le tusi le na ave. Ma le aso na tusi le na ave. Ma le taimi na tili vai le tusi. Au le afe o sofi lunga le valele. O i talonga na peka. Faleomavaega taua i ne whaamamlama whaamanamore. Ia, whaftai tui. Ia, nato le tulanga lea pe o na iai le tato taito fito. Le ana whamtala i titi tua tulanga ia. O lea sa a wail tato au no maea le tamisanga foile le o le HSBC series. Ona a wai atu leo tato au i le tamisanga leo le rapid charge. Tu so le bottom 4 mai le HSBC series ia ma le top 4 le Challenger series. Le ala sa au ai atu ai tatou au ia le au sila fia umatulanga no e tatou au le whamanuenga le whamoemoe. Ina ua foi mai la le tatou au. Ia le sa walawina i loa komit whaatono le tatou au e mai se whaise tala. Sa whaila le special meeting le po le sulu o uni. Le ala sa a mai e foi a watu ia finangalo foi o le komit whaatono. Ia mai foi se li poti pe ontu ina mai e whaia onga ma lato pulenga. O le asola lea ia molo sila fia tui o tele au wai fontanga lea o le sa u malanga i fafo. O le whaatano inga lea sa whai laso lea. O le whaatano inga na o mata upua lea e tato taito fitu. Ia o la longa foi e komit whaatonu o tauna whai se tala
po le al me o tula iai mal me o le unga wa iai tatou au nei tausanga mal tulanga ona iai. Ia o le unga fono la e le aso lea. Sa fai ese unga fono le tatou komit whatonu e tā pena le tatou au e o e ave le tamisanga le olimpeka. Ona foi mai lea e ona te tiro le fai se review. O tulang sao ana le fai unga pe ona fai komit whatonu le aso lea. Ia ole tulanga la pe ona iai le mata paua le mata pusa tanoina tatou komit whatonu. Ia silfia foi tui ole tatou au le malanga i le aso le malanga i le Olympics. E lalo le Team Samoa, kusa lalo le Cessnock. O tapenanga umala ma le watu le tatou au. E tauna i lalo le Cessnock, matulanga umwhapena. Ia o foi mai la au ia no sau malanga. Ia mo ilua ile tulanga le pe ona iai. Ia sa mātou tatanoa ma le whaiaonga malan pulenga. To tolu mātou na mātou tatanoa le tulanga lea i le na o foi mai Australia. Sa mātou tatanoa i mamurianga, ia ma le sunga ia tausa, ia ma le sunga ia tuala o le taitai malanga. To tolu mātou ia na mātou tatanoa. Sa whalau loa iai le tulanga o iai le tatou au. Ia mai se lava le tulanga foi le ua te le tulanga foi le il tamau ainga foi le to mol el tatou yuni. O le revenue foi le masani o mol tatou yuni Lakapi. Ai le mauti noa le tulanga o iai tatou foi le iai walanga e tau na ave li poti tono o komit whatonu. Ia o au lae e avea li poti tono o komit whatonu ma ave e tulanga o iai tako ingi Lakapi. I tulanga ia, luinga la tala, o financial report, ma le updated financial report. I tulanga o le afianga o tātou, le kako leko iai kongo le HSBC series. Ia, sa longol komit whatonu la mato fon masani wha ingol masina. I le solusul fitu, pe te ian, le solusul fitu leo yuni tui. Ia pe te ian ele a toal mako korom, ia na toe whaiele o le mato fono le solusul vanu. O le solusul valu la lea sa whaatino e le fonga komit whatonu. Ma watu uma iai ia faxia ma o la unga wenga nga o le awe kongo li poti kongo li yungi le impact o le ko iai o le kako yungi kongo le HSBC series. Ia ma awe el fautuanga tulanga iai le situation o le kako yungi le loss of income. Ia le to e mofo i se lengi wana i tama ia. Ia tongi uma la vai lalo le funding le sa umai o i tulanga lea i le afo i le HSBC series. Ia o le tulanga saoana, ia na avela le fautuanga iei. Ia le mawhai al tatu Lakapi ona whaauau le tulanga lea. Le tulanga lea wa iei. Iu mantola, e mai a lava le tatu konkalaki e fande le World Rugby. Pea mai a ia tamisanga lea le Olimpeka. Ia sila fia foi la. E le toi iei foi ma se tournament. E au ai el tatou au peto yese au e tapen pena wa o lesi fato ato e fai le a foi se tamisanga al oceania. Il fai unga tau sanga. Faleomavaega, can I go back a little bit in mele wo manga fa mo le nei manino. I le fono i le asusulu o yuni. You were not present. E te fo i mai. Wa uma le fono le asusulu o yuni. A wa e fo i mai loa i loa. Wa leo toi maua le financial assistance lea. Mai le World Rugby, because o le performance e tātou le na iai. Lona winga la, o le fono i le aso luas furuvalu o yuni, fatoa e presenta i loa le mea lea i le komiti whaafoi o le sao lea? Sao lei a tui. Ia, o le taimi foi lea fatoa au foi mai e. E le i maoti mai le tūranga na li poti a le tātou teu tupi. I le o ia le ngafa ma le whaasosoina o se lenia mai le World Rugby tūranga lea. Ia tipi motu a mai ano mali poti. E leo to yese funding o leo kako out mal series. Tulanga sao ana. Ia on le fono la le aso le ruful vanu na watu ai le fautuanga tulanga whapea. Na te dia ai el tatou port le fautuanga pe on tuatu ai. Foi le iai le port le tulanga olo iai le tulanga tau se leni. Ia ma le tip tilo a uia. O au foi o le CEO li.
o le ave faukuanga as administrator tatu what's in the best interest of the young i le time o le se le ia le ala sa fa ile nga fono le al komit fatonu e tau onga se notice tatu au foila ia o le sa mato pe no fa sa mato tatano na ma oti mai lol tu langa le e no tilo la ia po le ale le tu langa e tau ona serve notice ai kato au foile le ile 30 days ia matu ai se vai aso e toi foi mai ia na faile o mato review mai la to reporti mato fatal tano ai o au foi la to ia ile in termina serve vale notice ele ia ma se nganga alua po se tulang fa pena la fai ala ngal venga as administrator tatu it's an employer to an employee o tele ia do foi fa sala lau pea le sa serve umala to i tulanga lea ia e peitei ane ia e se foi manatu naitu al mato o lo wala longa la to ia o la fatino la ngal venga what's in the best interest tatu e protect ai foi la to ana fa pe foi ai tulanga ia o pe ono fai atu ila u tarina watu momu o me foi na elina fai kon karate fa pe e protects either party i tulanga fa pe i tulanga ia tui ia ona watula i ole oltus ia ole aute loa le tulanga foi le ole olta to au ia but it was me to the individuals la sa si la fianga ma ko kala ngoi bole ko ise fandi ia per kulanga nga ile ai ma sa nga fa pe e kam foi avaku de me ia orka ko au e fe ola ka kalo anga sa iai ia mawas ka ko ai kulanga ia pe o le kulanga nga tui e o foi lisi ko nga kulanga le fa pe foi le kulanga anga wa ka ko au e mo se pinge pe ko mer mai ia e fai ngo fi foi ar komi fa tonu ko liu le fai unga e ko fai se kulanga fa pe nga pe fa wa pe le ai al ma ki lai o la ua ia fa ima ele isa nga ele fai mai foi le komiti fa tonu e tau a me fa tali se foi mai le au bol tulang fa pe nga o ua ia o fai ala fai unga for the best interest of ka ko yung ia ele ia si nga ka fai e kulanga le I think on issue le mele Faleomavaega ina ia manino le whaafonga le tunu le wa manino lau whaamanga. That's your job. Lena laina whai le mele. I think on issue le mele ben ta ua fo le whionga le whaiaonga. It's the timing o le kiri vaingo le kusi. A day before they hop on the plane. E o ai. E o fuala. Do you know what I mean? Faleomavaega. E o fua. Awa. Wele langona. O le upusawa. Wele langona. E uka le fia iai fo ila. ia a ku ai sisi lo loko mo tulanga un fapena e sa foi la ko sisi ku le fa sa a tui nga kulang ia au ia nga ia la wanga this is e me ka foi nga la ko si le fier kulang o e ka ko au e ke le impact le fail ka ko you know deep down they should know for ia kulang ale o ke le ia foi fa sa la tui o ke le ia foi fa sa la nga ia le kai mi fa pe a foi mai ma file process ia kai mi langa ma ko e fai alo ia ai se kulanga foi le acknowledge ai foi ka ku nga yuso ia ka ko yung Lakapi kulanga fa penga e al fa nga i ka ia pe wa kia ia nga kamar kulanga penga ia ele se nga e sa le e ai probably take that on board ele se nga i ka wa me kom fai e no e faleanga ka ko au po se kulanga fa penga Faleomavaega. You know, le o tatou talanoa le mele i tupu. But ana whape tupu. Ana avatu nei le tusi i le whionga li whaanga mana pulenga. And they decide, eleo, was there a plan B na tāpena i eri komiti whaafoi malau whionga? or kulanga sa o ai tui le kulanga I don't think Brian has that nature to nga ki faise me fa penga fa ka usanga wa levang mama fuka muriang e leo se kanga kai ko ilalong o fie se me le ke lo le ia murianga wa levang mama fuka ma fai me vakas e la kala ka foi mama fuka e leo se me e kia uia I know ole lifeline le uri ia pa ku ai sisi me sa o lifeline la wuri e ko turn around nai le kulanga pe nga yai le me e o la uanga mai ka yai au ke le mo so uanga e o se kulanga fa pe le in makom ka o la ka sa o kwanga Faleomavaega, o lo tale tununga na le mafueo na whai fo ilo manatu. Langa le o le mele utupu. O le ntau no le whionga i le whionga. O le o terminate le kong kalake. And yet, o le uka whai mai le
Kremik Fafo ma Lakapi Samoa e ka kau nga file review la lo ngona ia ele o se mea lenga nga me poleale me ia mai ia file review ele fa pela ka wanga la ko lo fo ile kulanga wo ye ka ko ele o se mea fa pe o le kilo ale ing fa foi wa ki ka results ngo wa ku me fo lenga lenga kipil ka ko fani so it basically all comes down to that il kulanga ye ka ko results ele o kala ngoa se singi se me o le kala ngoa el ka pule ile kulanga le wa ia you know e kawanga sila fiela wanga le ke le a fa ingor ka ko yungi ile relocation ne o ye ka ko a ele fa pela o fa unga nga fa pela e ko ave ko mik fa foi anga fa pe o mai ngei po le kulanga yo ye le ka ko au ia o ko mik fa foi ko fa unga pe ko continue pele ai a o le fa kuanga le ave liung ke le financial impact ka ko yungi kulanga ia pe nga le sa mafuai le fa ka nganga ka Don't you think it's a tauna tau fila tidi vai no le tusi although woman fight unga le border tau fila kidi vai no le kusi se fo mai file review on a deliver lo le tusi tu sape to e sui fai unga pele suia don't you think ia o kulanga nga ia le il ka ko fa ka ngofa pengi ai a o lo la ka ngofa kon kalaki il mela kon kalaki ia o mela nga e ko full pack ye po le amenga le fa ye kulanga nga pe a ku ai si lok le follow ai kongole e kongo ai inga kongo ka ko kon kalaki ile ai da pati mal ferite notice ia mela nga e kilo fo ye ya wa nga fa paling e fa ka ia kwa ko se foi le corso wasor kulanga nga e impact la ka ko yung a le ang fa nga la va yung kon kalaki e kulanga fa pe alo fa te Faleomavaega ta me atu tamata alo e to fa mole I'm not going to keep you for long ta me atu su enga tamata fa no fo mele ta me sanga mai se pania o le te maua fa pena o le board na mana o e fa su enga tamata alo e to fa o la mafuanga ia masalo e siri peanga o kalangoa kuikua tui i maka apu lea o le ko fa lenga mai ngei e murianga fa pea ua yeise kulanga fole le fa pea ua yeise se kongo le Lakapi po kongo ko mik fa kongo o faingi awala le ia feo le kako au ia o le sa mai e Brian le ko fa le kongo le kako il la ko fa kalkalnga le sulu yung le anga failti session ale kako mik fa e vai se kulanga le la sa va ese ka maka alo ia e le fa pe mai foi la ko mi fa con e kia o e fa sa su enga por kulanga le ai o melea le sa au mai mo lo su le fia a iti e ele me si le fia mele sa ko putu pai ile masalo ka sanga le lua fe lua ia sa desa yeso que e foi o le sia wori lenga o fa pe mai il kulanga nga el ka ko yungi mal fa ya onga ma kulanga fa pe desa fa el su nga ling Lakapi sa interview la va ele el ko miki fa piko nga fa el ka ko po sa interview ka ma kai kas mai le unga nga su nga sa fa ele ai mas ka mai ki nga fai mais fam kalanga po se mer kulanga le paual mele sakar ngoinga le il so nga or kulanga fo lele po ai le nga fa vesia ia malikusi le nga fai kamakal ole fese se inga na Faleomavaega mo manga inu fese se il va tamata alo inu silam masamo le tupu na a ia mal fese inga mal faiao ia ia ole unga la le kulanga nga le asa ku ele vango nga fa ma vai me ka mi ke ko lima mai New Zealand mar ka mai ke ko kasi mai Australia la mai ka nga men ku nga kai ia o nga o ese lola i o le buringa ia nga lo ele o ka ko au sa lu nga la lo fo ile maka upu fo ilanga e sa involve le world rugby ia fa penga fo mal play association i kulanga ia nga faila i o le makofongo uma soala pule ma fale lei kulanga ia nga mai le o le kako au ka aloi i le kamisanga mua el kamisanga mua la lea sa kako e Vancouver
ma Amerika lea sa ke le al swing al kako au ke minga ai le mai ai le so ngal port mar kulanga le sa faile fai ngal port e vaku se sie e ko e siaki ma ko e fai mai se ni poki po so longa le kako au sa lo sila fia le sunga le ya tupola masum le ala sa mako au kasi mai e mal pulenga Lakapi langi e fa penga fo mal play association o se kasi foi o leva nga lue ma murianga i kulanga lea e le la sa faile nga fongo e malanga kuai ia tupuola e faisanga lipoki e o e felo ai male au makamaka alo makulanga umfa penga ma foi mai lo leo masonu a malanga lipoki ia masalo o le makalngo ya makilenga a makai le kulanga lea ia nga vele lipoki kongo ka ko mifa kongo ya pelila ole fakuanga langa mai e masunu nga kai ia le fianga tupola e lima pe ongo ia fakuanga nga mai a ole si fakuanga sa sauai a olo mai kawar kai minga o fa pe olo yese si ole komiki po kamaka alo lo yese o a fiel maka upu kula i mai tupai lo pihai nei se sel ka ko mi fa como ia pa penga foi mal play association ia ol fa uma langa fa pe fa so nga o wala ia le nga la fo mai ia le maka upu le ia o lo wa ma fo ia man nga kai mi lo ma fo ia pe o se so nga kala le ol fa ai fa ngo fi al maka upu o le oi fo ka mai ke ka mai po ai ave le pulenga ia nga mamoli mai le pulenga ka ko yu sama ko fa so ai fo imale ka ko pulenga nga kai mi mo ko lang fa penga ia su ngo e ma e a fu mai ko le au e o ke le lola po e ke su nge wala nga ka wa ave nga le pulenga ia nga mai le ko nga ki la kapi o la nga mai ka wai ai ke si la fia fo i tui mo va ese lo le ko o le ko mar ka ko au e li ko e ai se me kupu mai le au le kai minga e kau mer kai minga ya me il ka usanga ngi na solo nga le ka ko au le ka ko results nga lu ilunga ka ko au le nga umal season lua fe lua nga ku o ka ko au le HP SSPC series e pe o se kulanga maulunga wo ka ko au mai si fa ya o nga ngai mo so kulanga nga yai ai le yai se nga so le fa unga tamatalo yo va se wa lu ilunga le performance al tato manu samo pero lo concern na vatu le ripoti le na vatu le fionga ya tupola to investigate because there's someone or some people within the board equal mailing ma for vesila and what's asked equiface investigation so the investigation didn't proceed. Lau fionga tui ke kalia kon maka upurunga, peongo fai aku. O ke le loa e au ia po e lau suesua e kaunga ka umai po ai. Ia wau ke le lo po ai au alu e suesua i kongo al kako port mar kako ingi Lakapi. E kaunga sila fia al kako pulenga maka upulea. O au foi leanga u kali kongo al komik whakong. Masinga uma sa nga so mai ai karunga uma maka upu. O le au ke a vea li poki kulanga wai makarongo. O au le li poki mai erka ko fiku mal fai au. Sa solongo le ya me o lo mai kau fo ye nga kai o le uri ia ngo ese pe o le uri nga fa kupu ves i lo wanga mai kau wa o le o keilo e ye sinia players ia nga ye ko le van kalo ka kai ko fiku le o ese le uri ia mai ngisila o la fo nga mai kau ye ele ye fo ma se ko fa mai o ka ko komik fa ko po ye se swinga wala nga po le ase i ungol maka upule la e sila fia uma o ke vakua i le poki masin kai kas ia lewa ko e kupu mai le mele le olenga o ngei o i sapangia le ka ko repetach le ngo foi mal fai nga fai kulanga le ia ole o kulanga nga fai sila fiel fai nga o ia nga ko e fifidia mai kama ka alo ia nga va ko leu fal le nga vai se ele ia foi se me fa penga fosia ko e ka ko yungi selection o kama ia o spekulanga sama ka ngo e foi mal fai o le ave seina la players yet to far from the seventh ele yo limpeka ia winga ta umaina there's no way ku avango le board I kangaka e a fiengi ku inga fa pengi le punen fa nga sabotage ia o le kalia ku le maka upunga pa pe o sabotage ia
le sa ka ko mai mo mai ka longa ma silafia kulanga ia pe on ka ko makamaka ko ikalo or ko fa le nga mai le nga sa wa ia muri anga mai ko ngol ka ko po kasi lavar kala po av ese ka mai ki ma ko ngol fiko por kulanga nga le ngai kulanga nga le nga le o ia ko fa le ia a pe ngo fa yaku a so e so ele angol mele e kaunga mai kongo mai mal evidence ma ka mai po ai kanga ka report ia po au foi po social pooling ia kulanga nga e kau ngo fa o fa fa ngo finga ka e fa ka milo solo ar ka upum kulanga nga o le kali o le kongo ka ko au mal pooling pe o lo kali ku nga kulanga le so le fai unga la tamaila ma le fai unga vave ona according to you elengi evidence nga provide le fai a onga e fai ele fa masinonga ma su e ngor to fale o sa o le fa mo vanga o le kulanga nga e kaunga iai e kauanga ka o mai po ai ia wa o mei o le fai mai al fam kalanga o siu leo ia ai ke lo foi mka fa pengei o kula fongo tui e le ma fai nga o le fai se me e fai la lo siu leo o le mai a koa li po kuskusia ka o mai kanga pe o lo kalia ku ngan ka pule alo fa te fa mo vanga simen muri wo ma ta to le telefoni e ta pena lava ne o tonu venga mlanga manu fai unga neto sanga ia o le kulanga iai tui pe o iai le mako whakarkalwanga ma le World Rugby kulanga lea. Le au whamausali iai le orka ko man Samoa. Iai le option B le whakarngor ke mingi. Salo le orka ko man Samoa Europa. Ia le whakarkalngor isi vaenga e unga malangar ka ko au ia sia whakariungar kausang. Ia le whakarkalngor ke mingi. Lo ka penga penga iai le yungi mal whaia onga ia mal kulang whapenga. Ia msalo ale ako ko o kai for nga wa alo le season for Europa ia makele o konkarate fo ia tamta alo ia se vai nga le kon ka ko au ia ki kilo fo ia le yungi mal komiki o ki kilo fo i fa nga le vangole e se malanga i fa e ke pa inga ngis ka me ki fo i le kulanga le ka penga i mole qualification ka sanga sa e pe kulanga nga update nga le i ka mingi tui alo fa ya wa fa manatu manino le tele mata puno manatu e fa ilo mo fasiri ngela sunga le official le mata puno le se bang na wa se mete fi fa ilo ile tunu fa lo mavanga o le fa ulta fa tano nim taupu ne faftai tui ia ele nganga ia pe no fa yatu tui tulanga le tam fa ngal tatu na kapi ele ia masanga alo rua ia cha o lo tulanga pe na ia te fa maru rua tu fo ile tatu tunu ia me se foi na eu so voi pulenga o tau tual tatu na kapi ele ia sanga what I'm doing il ka ko ina kapi is one of the best interest ka ko ina kapi mai le kai e o kia foi fingalo nga uso ia fa penga foi malu lau ke ka kokku ia kulanga ia what's in front of us il kai mingi kulanga penga il ka ko ina kapi kulanga fa penga ia fa malu lo foi pa fa pe o le se fam kalanga ia po se anga foi o le au kamari foi fa fonga ka kokku ia mo se decision wo fai kulanga ia ngai wo mango fa mamla pa kulanga ia le nganga ngai il ka koingi la kapi fa tai fa lo mavanga o manino le matol vai mata pu fininga lo ta tele no le ya so ma fa tai tele mo le no man wir fa un vaso ile ofiok haftai sai fo